Mae pob babi'n crio, ac weithiau mae'n gallu bod yn anodd ymdopi. Wrth grio, maent yn ceisio dweud rhywbeth wrthych chi. Efallai fod angen i'ch babi fwydo'n amlach na'r disgwyl. Mae babis angen eu cyfleidio a'u cyffwrdd. Maen nhw'n teimlo'n ddiogel yn gweld eich wyneb, yn clywed eich llais, arogli chi ac yn teimlo'ch cyffyrddiad. Edrychwch i weld os yw eu cewyn yn wlyb neu'n ffrwnt. Weithiau, mae babis yn cyffroi, yn enwedig os oes llawer o ymwelwyr wedi bod. Ceisiwch eu siglo'n ysgafn mewn ystafell heb lawer o ole. Helpydd hwn os ydyn nhw'n cael trafferth cysgu. Os oes ganddynt dymheredd uchel, efallai eu bod yn sâl. Os ydych chi'n credu bod rhywbeth o'i le, ffoniwch galw Iechyd Cymru am gyngor ar 08 45 46 47. Ceisiwch ymateb i'ch babi pan fydd yn crio. Yn ôl astudiaeth ymchwil, roedd babis yr oedd eu rhieni'n ymateb pan oedden nhw'n crio yn crio llai na babis yr oedd eu rhieni'n ei gadael nhw i grio. Allai'r tips hyn helpu dawelu'ch babi. Rhowch fath twym i'r babi. Ewch am dro gyda'r pram. Lapiwch y babi mewn blanced a siglwch nhw'n ysgafn. Defnyddiwch synnau lleddfu, fel sŵn gwyn. Canwch wyangerdd. Mae'n iawn i ofyn am help. Os ydych chi'n poeni, gofynnwch eich ymwelydd iechyd neu'ch meddyg teulu am gyngor. Am ragor o gyngor defnyddiol ar ymdopi â babi sy'n crio ac ar dechnegau rhianta da, ewch i llyw.cymru/rhowch amser iddo.